Amos. I'm here with Joseph. He have sickle cell, and then as we start coming here, collect medicine, it's getting better now. Alright. Joseph, how are you? You don see any good change for your body since you start the supplement? Yes. Okay. When you say he had crisis when? Last week. Last week. How long did it last? No, just in a day. One day. Yes. The thing dey very painful. Painful, yes. Very painful. Where you get the pain? Stomach pain and legs pain. And his leg. Joseph, the place still dey pain you till now? The pain don stop. Okay. But you don notice any improvement, good improvement for your body since we start the supplement? Yes, it's getting better, and his eyes is getting better now. Before the eyes was like green, yellow, like that, but it's getting better now. Joseph, look at me. So the eye dey clear now. Yes. You say you dey play? Dey play ball. You dey play football? Ball, yes, I dey play. When you play the football, come back, you dey okay? You dey okay. No crisis. No any crisis. No pain. No pain. Okay, tell me about him, you dey chop well? Yes. You dey chop well? Yes, steady. So for house, e dey help una do anything for house, like sweep? Yes. Mention the things wey you fit do. You can wash plate and sweep and mop. And after you do all those one, e dey come complain say e dey tired? No. E dey say e dey okay? E dey okay. Alright. Joseph, your body dey okay? So no pain anywhere now? You don get crisis this week? No. No crisis. Alright. So we hope you continue to experience even better progress. Oh, thanks.